Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta kha hi nyika some updates about Benny the President of course and then loko hi hetelela kwala ni tlhela ka Lekker Stylist. Yeah, so ka siku namuntlha of course ra 21 ta June as you can see on fike ni scroll ka account ya Benny the President loko ni fanele ni scroll ni fanele ni kuma ku hayi yi hi nyika another image about the house so a hi pfuleni. Yeah, so what exactly is the difference hi Master T like hi update yini kahle kahle la? Yeah, so loko u languta ka the previous image as you can see here loko hi zoom ya ka tiphilara leti ti nga le a ti nga se hela a ku ri khale ngopfu ti nge za ti hela na loko mo languta the other images as you can see here. So this is actually the major difference loko hi langutisa ka the new picture as you can see ha swona ku se philara leyi yi akiwini se yi herini this one yi tlhe yi tlhandlekiwa le henhla leyi. Of course the other difference is the paint ha swona ku se ku paint-iwe ngopfu like ha swona ku se ku na the major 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 difference in terms of the paint ka yindlu leyi loko ha swi vona la a ka ha na tindhawu ndhawu to tala a ti na white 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 as you can see here but when we look at the new picture swona la ka stop na se ku penda pendiwe ngopfu la so ka ta ha to suka swinene ha swo ka tiphela la ka ha xotanyana but stop nonsense in overall ha swona ku se xi pendiweni loko ve kha yi compare na the old image so hawu hi nga vula ku mhaka kahle swi kahle swinene so as Master T loko pfa ku va na swa positive na ta ni ta vula because na swi tiva ku eventually ku ta ku tale beef ku ze ni tshama ni kha ni vula loko na swo kahle hambiloko Mister Post a kha paint le ka vona stop nonsense ni vurini mi nga mi kha mi swi tiva sweswo ya so i mhaka kahle yindlu le ku teni kahle se yi le ku sasekeni yo nyanya ku saseka na n'wina ma swi vona ya. Yeah, and then from here tlhela ka timhaka ta Lekker Stylist already video a hi endlini if mi nga se yi vona ni ta vekela link ka top comment yeah so hi fike hi vona Lekker Stylist se a sungula ku justify again of course a fika a tsala ku Lekker a nga khomi kahle defense and then a fika a kombisa ku defense u kombisa ku defense leswi yena ti n'wi khomisaka xiswona se loko hi zuma laha swona ku i le gogo eka ndleve Hello, na ta swona ku hayi ku na ku na faneleka yo nkoka ndleve la so in other words u va ku justify-eni ku ku va a be fene le hi ndlela yin'wana reason yi sukela kwala ku a defense a ti n'wi khomi kahle se yaleyo mhaka ma yi vona na n'wina vhele mina laha heyi mina ni nge pfuki ni yime na sayiti ro karhi n'wina as subscribers mi fike mi va mi kha mi langutisa kahle mhaka leyi but however loko ni va ni kha ni langutisa ku na post leyi a yi nga yi post the same exact date previously la la nga oh swo ku i posted the previous date ne oh ni nga swi vonangi kahle la nga fika tsala ku I set the trends and they follow my trends n'winyi wa Gaza of course i reference ka risimu ra Benny the President Ha loko ni cheka ti-comments ni overall ni ti cheketisini ti-comments leti swi kombi na ku le ka Malamulele se i pikiwini like ri stylist leswi ni nga swi vona like various comments mo ya la mi ta fika mi swi vona swo tala la like va n'wi pikini swinene va ka Malamulele ngopfungopfu le ka Warren le ve ri va le ku n'wi laveni ho kambe ku na post yin'wana futhi ni nga yi vona man I think there is a comment which I saw on the new post ve ri le ku lavekeni le ka Warren a rhambiwe a ta le. Se i pikiwini swinene a hi laveni fast mi ta vona comment leyi ni yi vulaka la okay where is it ya hi ta yi hi leyi yi nga tsariwa hi Samuel Mashele kwala va nga fika tsariwa ka Warren vo yo tag va tag page ra ka Warren ni kombela this week mi rhamba boti Lekker mi nga worry hi pay hina as community ya ka Makuleke hi ta n'wi hakela as you can see so va tag ka Warren as you can see Ni ku hayi ya hi yona official page ya ka ya ka Warren of course leyi va kombela va n'wi buka le se hayi Lekker i pikiwini le va n'wi pikini swinene na ni vona a kha a endla ti-error to be honest as Master T I don't think a fika va a swi continue kha a tlha a endla so swi komba na ku se u ti nyika matimba so so yi nge chayi kahle mehe loko ni languta kahle a ri dzi lekere hambi i na xibamu ke hi ku phela loko ku ri a wu tshembangi nchumu e loko se la i beriwa kona i tlhe nyuma so a ri dzi loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Gwala wu phuzi we? Nga phuza gwala no ka yi nga phuzi refresh. A refresh ka wu phuzi. Se a loko Loko va nyika refresh ku no teka ni cukumeta.